Case 81 Matt Dutchman, case 239 Trevor May, case 269 John Booth, and case 149 Roderick Larry and Marise Elantin. Thank you. Can you please call the next witness? Dr Maxime Ferrari. I, Dr Maxime Ferrari, swear that the evidence that the evidence I shall give that I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. And nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you, Dr Ferrari. Nice to see you. Thank you for coming back. We called you today in relation to case 81, Max Deutschmann, and it basically is about the acquisition of their property, I think it was the Flying Dutchman Hotel that was on Praslin. And you were the Minister for Economic Planning, Land and Housing at the time of the acquisition. And the family claims that the hotel was acquired and they were given 2 weeks to leave the country. So the Commission would appreciate understanding from you why that property was acquired and why the family were required to leave, if you can. Thank you. Thank you, Madam Chairman. Good morning, all commissioners. I think, very truthfully, I am not sure whether I know why it was acquired, although I signed the acquisition, as stated by Mr Grandcourt. Mon pou rekonmans koz an Kreol maintenant, en. Mon pa tro sir ki mon konnen akoz, eksepte ki mon konnen ki se Prezidan Brunet ki ti oule ki nou pran sa lotel. Me ki ti annan deryer son lide, mon pa konnen. Presyon, ti annan touzour en kantite presyon lo mwan, sorti kot li, pour fer sesi, fer sela, fer sesi, fer sela. E kanmenm fodre ki mon dir en pti keksoz lo Msye Dutchman, ki mon rapel. E i ti en msye ki ti kontan koze, ti koz bokou kont le parti SPUP, kont gouvernman a se moman la. E sa ti ganny touzour tre mal vi dan le sistenm, le rezim a se moman la. Ti annan touzour en lenpresyon, e mwan menm mwan, mon ti annan lenpresyon, ou en etranze, pa tro tro ou zaksyon, e ou ferm en pe ou labous, e lapridans petet i demande ki, etan done ki ou konnen mannyer sitiasyon i ete dan pei, ou pa tro tro koze. E mwan, ki mon pa ti annan okenn nanryen kont Msye Dutchman, en zour mon ti rankontre li, mon ti dir ek li, mon ti dir ek Msye Dutchman, aret koze, ou koz tro. E i pa'n reponn, i ti riye, e se tou. Epi, lord in sorti lao, mwan mon'n sinyen, mon napa nanryen de kontrer pour dir sak Msye Grandcourt in dir, si Msye Grandcourt in dir tout laverite. Sa ki in dir, sete egzakteman sa. Li ti esey disosye son lekor avek sa, parski son fanmir Praslin ti tre pros avek Msye Dutchman. Epi osi ti santi ki annan en lenzistis la. Nou pe pran lotel a en dimoun ki'n envestir. Me mwan osi, si ou oule, a se moman la, petet mon pa ti tro santi sa, Me apre sa, mon bezwen reflesir pour dir, me fodre arete sa bann zafer pran later dimoun. E se pourkwa ki, dan en sans, mon en pe felisit mon lekor ki mon pa'n pran bokou sa bann later, se mon sikseser ki'n pran en kantite apre mwan. E ben vwala, mon napa lot soz pour dir. Mon mazinen Msye Dutchman, i ti'n perdi son lotel, i ti bezwen ale, mon krwar pa si i ti ganny ekspilse, mon pa rapel. Mon krwar pa, mon krwar i ti ale par li menm, parski i pa ti annan nanryen pour li fer isi, i ti'n tou perdi. E ler mon pe dir zot le problenm de Msye Deutschman, pa enterpret sa konmsi ki mon pe dir ti en bon keksoz ki nou'n pran son propriyete, parski i ti pe koz mal, me non. Mon pa pe dir sa ditou, mon krwar ki se tre mal ki ou pran propriyete kelken ki koze, ki koz kont ou. Moralman, se pa byen. E mon pa pe kondonn sa ditou. Me mon dir parski, osi parski sa ki mon fin swiv isi, se ke dimoun ki'n dir ki'n perdi zot keksoz, konmsi nou pa tro konnen akoz. Kelkefwa osi, dan bann depozisyon ki nou tande isi, nou ganny menm laverite, la kot nou santi i annan laverite, nou ganny le deroulman de zevennman, me napa nanryen alaryer ki dir akoz sa levennman in arive. Sa ankor pa vedir ke ti annan en bon rezon. Mon krwar laplipar ditan isi dan le sistenm parti inik, pa ti annan en bon rezon. Laplipar ditan, pa ti annan en bon rezon. E donk mon pa pe kondonn sa ditou. Me se enportan de savwar ki keksoz pa arive zis koumsa. I annan en devlopman avan, epi sa bann keksoz i arive. Vwala, otreman, sa ki Msye Grandcourt in dir, mon napa nanryen pour kontredir, mon toutafe dakor avek li. Msye Grandcourt, sete en zonm tre, tre korek, i ti en tre bon Principal Secretary, in reste en zanmi pour mwan ziska ozordi. E in rakont byen isi, kan i ti vin war zot, mon ti ekout son prezantasyon. E mon napa okenn vreman lot komanter pour fer lo la. Mersi byen. Thank you. There, on the 23rd of April 1980, they did receive a letter from the Chief Immigration Officer saying, "I'm directed by the Minister to inform you that the temporary employment passes issued to the Deutschmans are cancelled and you are therefore required to make arrangements to leave Seychelles within 2 weeks from the date of this letter." So they were ordered to leave the country by the Minister of, sorry, by the Chief Immigration Officer as directed by the Minister. You know, Chief Immigration Officer. Yeah. Had nothing to do with me then. Yeah, no, but they were told just to leave. They were told to leave, yes, yeah. So they were. So, I mean, was there a policy? Was this within a policy of nationalising hotels for the benefit of the people of Seychelles, or? Madam, there was malice also sometimes. Even, menm Prezidan René ti rekonnet enn fwa, in dir a la televizyon ki i annan bann propriyete ki'n ganny nasyonalize par malis. Li menm li. Mon ekri sa dan mon liv. Nasyonalize par malis. E mwan, mon fin dir ki mon pa pou vin isi pour defann mon lekor ditou, mon pa oule fer sa ankor, parski mon paret parmi les perpétrateurs plito ke les viktim. Me mon fanmir osi in ganny viktimize par mon prop parti, parski mon mazinen serten rankin. Propriyete mon belmer, ganny pran enn apre lot pour de rezon bankal. Mwan menm mon lakaz ti ganny aste pour peanuts. Bon, me mon pa pe, sertennman mon pa pe demann en konpansasyon pour sa, parski mon konsidere ke mon devret fer en pti peyman pour mon partisipasyon dan en rezim ki ti egziste a se moman la. Sa se mon konsider sa konman mon reparasyon. Sa ki mon'n perdi mwan menm personnelman. Al an legzil, self-exile, e mon lakaz ganny aste pour preske nanryen ditou. Vwala. Me se, wi, mon pe dir, mon krwar se serten soz ki ganny pran par, mon mazinen pour Msye Deutschman, sete, zot pa ti kontan li. Pa ti kontan li parski i koz bokou. Vwala. Sa larezon. Pa ti kontan li parski i koz bokou. Ki i pe fer isi, in pran son propriyete. I annan, mon fek tann keksoz sa semenn ki Msye René ti dir, en principal secretary ki ti antann li dir avek Msye St Ange, avek papa, Msye Carl St Ange, ki in pran propriyete Grégoire La Digue. Serye sa. Me, e mon krwar, parski mon konn li sa principal secretary, e c'est un homme parfaitement honnête, ki'n antann Msye René, de la bouche de Msye René dir sa. Se pa ti annan en polisi, pa ti annan en polisi direk ki pou ganny pran, ki pa pou ganny pran. Sete case by case. E mon fin met en pti not ki mon ti anvi, ler nou'n fini koz lo la, ki mon ti anvi partaze avek zot. E lo sa not, se lapropriyete Deltel. Deltel, nou ti war son garson isi. Mon krwar i ti koz lo Skype, parski i an Ostrali, pour rakonte zot propriyete Grand Police ki ti ganny acquired. Ti ganny acquired par mon sikseser apre mwan sa. E mon fer en pti not parski sa ki mon'n tande, mon krwar mon ti kapab dir de keksoz ki a petet ed zot, ler zot fer zot refleksyon lo la, ler zot pou esey rezoud se problenm. Premye, se ke mon minister pa ti annan nanryen pour fer avek, kan mwan mon ti la. Kan mwan mon ti la, ti vin apre mwan sa. Me lavolonte gouvernman, kot ti sorti, mon pa konnen, ti annan en lide pour pran sa propriyete. Parski an 1978 ou 79, mon ti a Perth an Ostrali pour atenn en meeting avek la FAO. E laba mon ti rankontre le beau-frère de Msye Deltel. Msye Deltel ki'n koz ek zot la. E i apel Msye Guy Lisavien, en dantis. I ti dir ek mwan, si gouvernman i pran zot later son madanm, e son bann bofrer, e son boper ki ti ankor vivan, zot oule 3 milyon. Zot oule 3 milyon roupi. I ti repet mwan sa de ou trwa fwa. 3 milyon, en, 3 milyon. Me mon ti dir li, mon gete, me mon pa konn nanryen ladan. Parski dan mon minister pa ti'n arive, personn pa ti'n dir nou pou pran sa propriyete, ti vin apre mwan. Donk, me mon, 3 milyon roupi, 3 milyon dolar? 3 milyon roupi, wi. Roupi, OK. Me la dezyenm soz ki mon le dir lo la, se ke se en keksoz ke Régis Robert, zot in ganny son non, se ti en vye zanmi pour mwan, in mor maintenant, Régis Robert, e i ti en SPUP, en militan. Zot in ganny son non, i ti paret dan bann evennman le premye zour koudeta. Régis Robert. I ti, a se moman la, i ti pe travay pour en proze ki ti apel bann dimoun 20 roupi. Bann dimoun ki pa ti annan travay, ti ganny 20 roupi toulezour pour al balye semen ou keksoz koumsa. Se li ki ti okip sa. I ti prezan, Régis Robert ti prezan kan le sekreter prensipal, Georges Payet, ke son non in ganny mansyonnen isi de trwa fwa, ki ete le sekreter prensipal dan le minister National Development, ti apele apre sa, kan mwan mon ti'n ganny transfer aux Affaires étrangères, e avek en bout le Premye Minis, parske ti apel Planning and, le minister ti apele Planning and, not Foreign Affairs, but no, Planning and, mon'n oubliy menm le non mon minister. Non, non, non. Le kote Foreign Affairs, se ti Foreign Affairs, me peu importe. Se ti plito le Affairs, se ti plito, ah, voilà. Planning and International Relations or something like that. And sa se parske mon ti dir a se moman la, ler mon ti vin sa minis, mon pa ti tro anvi al fer lezafer, mon ti plito al fer le relasyon. Voilà. E bon, se mon sikseser ki ti okipe pour fer lakizisyon de sa propriyete. E Régis Robert ti la se zour la, ki i ti pe fer la, mon pa konnen. I ti la kan Msye Georges Payet, le sekreter prensipal, ti al vwar Msye Deltel, le per de Msye Deltel ki'n koze la, Raymond Deltel. E mon ti ganny en sok lafason ki Régis Robert ti rakont mwan sa. E dir mwan mannyer Georges Payet ti koz avek Msye Deltel, se pa akseptab. Lot ti dir li, mon bezwen en pe plis ki 2 semenn pour mwan sorti, donn mwan en pe plis parske mon annan bokou keksoz pour tire. Non, non, 2 semenn. E i ti arogan, telman arogan, ke Régis Robert dir mwan, dokter, si ti mwan, mon ti'n fouy li en koudpwen, mon ti'n kraz son lamaswar. Vwala konman in dir mwan sa. E in azoute, i dir, e si son minis ti vin mele, mon pran en sez, mon kraz lo son latet. E vwala en tip ki ete en gran aktivis SPUP, i koz koumsa. Lo menm son parti menm, mannyer dimoun pe kondwir zot lekor. Se enkrwayab. Se enkrwayab, me sa, se arive sa. E mon krwar Régis absoliman, wi, mon krwar li parfetman sa ki in dir mwan. Se koumsa ke kelkefwa le propriyete ti ganny pran. Vwala. Alor, mon dir sa parske mon ti'n met en not lo la. Pour mwan, i annan de, trwa, mon annan de ou trwa not, enn de keksoz ki mon le dir zot. Enn keksoz osi ki mon ti le dir zot, se ke mon fek ganny en let la, en kopi en let ki zot in ekrir mwan, ki mon pa ankor gannyen, e pa ankor gannyen dan lapos, pour demann mwan pour revini isi, pour koz lo zafer nasyonalizasyon ou sa, de la Cabane des Anges. E mon pa ti konnen sa let pe vini. Mon ti'n fer en not lo la, ki mon a dir zot ankor de pti keksoz ki mon konnen lo la. E petet si mon dir zot sa, petet mon pa pou bezwen revini zis pour koz lo la. Parske se tou, mon pa konn bokou lo sa zafer. Lasoz ki mon le dir, se ke mon le ki mon levidans i korobore en pe avek lafiy de madanm, e avek Msye St Ange ki'n koz ek zot, e lafiy de Grégoire Payet. Se zour la, C'était peut-être le 6 ou le 7 juin 1984. C'était juste après le 5 juin, l'anniversaire de coup d'État. C'est en 1984, le secrétaire général du Commonwealth ti'n ganny envite isi pour l'ouverture de la Banque Centrale. Monsieur Shridath Ramphal e la fille de Grégoire Payet ti koz lo son non, in donn son non, Shridath Ramphal, ki ti la se zour-la. Alor, se zour-la, Shridath Ramphal ti plito mon envite. Mon ti anmenn li Praslin. Nou ti al Praslin le matin. Mon ti fer li voir la Vallée de Mai. E an sortan la Vallée de Mai, nou ti pas, nou ti aret en moman Baie Sainte Anne pour mwan inogir le chantier naval de Baie Sainte Anne. Mon rapel byen se zour-la, parski mon donn ou ladat, c'était ou le 6 ou le 7. Imazinen ki le 15, mon ti pe sove mwan. Donk, quelques jours plus tard, mon ti pe ale, mwan. Kan mon ti al Praslin avek Shridath Ramphal, mon ti konnen ki dan 10 zour koumsa, mon pe ale, mon ti'n fer tou mon plan. Mon ti inogir sa, kan ou al a linogirasyon, mon ti apel la personn ki mon ti'n met an sarz de sa chantier naval, Monsieur Ramel Pouponneau, qui est un homme très gentil, très bien, mon ti'n anvoy li avek lapwi de l'UNIDO, se Programme des Nations Unies pour le Développement Industriel. Nou ti'n anvoy li an Pologne pour fer sa formasyon. Me mon annan lenpresyon ki ler i ti an Pologne, se li ki ti fer laformasyon bann Polone. Parski i ti'n deza tre byen forme konman en charpentier marine. E nou ti pe les sa avek li. Me mon ti soufle li dan son zorey ki si mon pa la, petet zot pou fer ou mizer. Fer atansyon. E vreman, ti fer li mizer. Mon ti ale. Bon. Alor, zot ti pran tou bann lekipman ki mon ti'n gannyen, zot anmenn La Digue. Wi, se zour-la, Shridath Ramphal ti ek mwan, la, mon inogir sa chantier naval a Baie Sainte Anne, ki egziste ankor. Epi nou'n pran bato, nou'n al La Digue, rankontre Msye René La Digue, ki ti'n envit nou, li osi, pour pas de trwa zerdtan La Digue, dezennen avek li a L'Union. E mwan, mon pa ti menm sir ki ti pe pou al pase La Digue. Msye René pa ti'n dir mwan nanryen. Me an arivan laba, mon konpran ki i pe al fer en pti diskour pour lasa de Cabane des Anges. E mon rapel tre byen, la fille de Msye Grégoire in dir nou en pe, me i pa'n dir ou konbyen dimoun ti annan, ti annan petet 7 a 10 dimoun la, se tou. Pa bokou, sa. E byensir, Grégoire ti la, me mon pa rapel vwar son fiy. Mon pa ti konn li. E li osi petet i pa ti konn mwan. E petet i pa ti konn mwan parski in koze ki Msye Ramphal était là. E Msye Ramphal ti touzour la akote de mwan. Donk, me i pa'n nonm mwan. I pa'n nonmen ki mwan osi mon ti la. Me mon ti la, mon ti la. Me kan Msye René ti fer son pti diskour, mon ti apepre, Msye Ramphal e mwan, nou ti'n rekil en pe an aryer, i ti oule dir mwan keksoz. Alor nou ti apepre 7 a 10 met de distans. Sa ki nou ti pe koze, i pa ti kapab tande laba. E se la ki Msye Ramphal ti dir ek mwan, "Mon tande ou pe sove. Mon tande ou pe sove." Sirman, pandan ki i ti isi, sirman, se ti le O Komiser Britanik ki ti'n dir li sa. Parski bann lanbasader, zot annan zot espyon partou, zot ti konnen ki pe arive, Ferrari pe sove. E mon ti reponn li, mon ti dir, li dir, "Dimoun i koz bokou Sesel. Dimoun i koze, i koze." Mon dir, "De toutes les façons, mon pou Langleter dan 15 zour, mon a pas war ou." Konman, mon, "Wi, vini, vini war mwan." E nou reste la, nou de, Msye Ramphal, ansanm, pandan ki Msye René i fer, se pa vreman en diskour, se ti dir, nou isi pour mwan dir zot ki mon'n aste, gouvernman in aste Cabane des Anges, e dezorme, vwala konman sa, son mo ki ti dir, dezorme, nou pou travay ansanm avek Gregoire Island Lodge pou vin en sel. Pa pou nepli annan ni Cabane des Anges, ni Gregoire Island Lodge, pou annan La Digue Island Lodge. E ti annan en dimoun ki ti dir mwan, ki Gregoire, son, ti dir, la i pran mon lotel. La i pran mon lotel. E sa, mon pa konnen si sa i vre. Mais c'était comme ça que ça s'est passé. E se tou, efektivman, ki mon konnen le déroulement de l'affaire de Cabane des Anges. E apre sa, nou'n al dezennen avek Msye René, nou'n rantre Mahé. Vwala. So did that mean that Mr Gregor was going to have to run the hotels, or if they were acquiring the one hotel to work with the other, who's responsible for it then? The government or? He didn't say. He said the hotel would be administered from Gregoire Island Lodge, and the cabane will be the same because we were next to each other. And I was not very interested in that for two reasons, let's put it that way. I had my guest with me, Mr Ramphal, and I was running away in about 10 days. So I was not interested. Me selman ou pa ti'n antann okenn koze lo la avan, dan okenn konversasyon avek Msye René oubyen dan zot kabinet? Non, menm mon zanmi Carl St Ange, sete en zanmi, i pa ti'n dir mwan ki sa pou arive. I pa ti dir mwan. E ti en pe, me Msye René ti en pe koumsa, li. I fer des annonces quelquefois. En zour, nou ti pe al Anse aux Pins. Sorti anvil, mwan, i pran mwan, mon rantre dan son loto, loto ofisyel, li ek mwan. Nou pe al Kan Poul, Anse aux Pins, sa ki ti apel Kan Poul. Bann, mon mazinen, lezot zot rapel Kan Poul. E ti en pe degrade Kan Poul. Pandan tou le traze ant Victoria e Anse aux Pins, nou'n koz lo tou lot keksoz. An arivan laba, Kan Poul, toudenkou, Msye René i dir, nou pou kraz Kan Poul, nou pou reloz zot tou. E mwan, mon ti ansarz housing. Robert Grandcourt i vin fou. Me konman, kot i pou plas sa bann dimoun li? Deza nou napa ase lakaz, ou a kraz tou keksoz la. Byensir, i pa ti arive. Ti al dousman, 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 ziska ler nou ti kapab ranplase. Me i fer anonsman, mwan, mon ek li, i pa dir mwan nanryen. I ariv laba, zis i fer en anons. Vwala. Can I just ask, going back to the taking of Cabane des Anges, you know, who benefited from that? What was the motivation? How was it to the government's benefit to take that hotel? Madam, I really don't know. But having listened to the daughter of Mr Gregoire, it looks as if that there was an arrangement and it was put by one business or one society, then sold to another society in which Mr Gregoire had shares in it, and it went turned round and round until finally the thing became to Gregoire, because indeed Gregoire made some investment in it. When the lady spoke, I thought she was very exciting, and she was very tense, and I did not hear Mr St Ange say, "I want Mr Gregoire to give us back our hotel." He said the government. He wanted the government, but the girl said, "We cannot, we own the place now, we cannot give it to him." Yeah, and she's right. She's absolutely right. But Mr St Ange did not ask for that. Mr St Ange just asked and said, "We want it back." I mean, yeah, her evidence before us was also that her father was used, and it wasn't to her father's benefit to have the responsibility or whatever he had in relation to this, administering these hotels. You know, so I'm just wondering who actually benefited from it. I mean, when Mr. Rene would go and stay in a hotel, did he, like, pay for everything like a normal citizen or, you know, government-owned? You don't know? No. Madam, there are lots of, I don't know whether you can, mon pa konnen si zot kapab rantre dan sa zafer, me bann koze deor, se ke, e lafiy de Msye Gregoire ti dir finalman ke Msye Gregoire c'était un esclave de Msye René. Mon konnen mwan ke kan gouvernman, anfen, pa gouvernman, se mwan ki ti siny lakizisyon pour la propriyete de L'Union, ki ti apartyen a en Alman ki ti apel Mittermeier. Alor, la rezon pour lakel mwan mon ti siny sa, e mon ankor krwar ozordi ki a se moman la mon ti byen fer, wi. Ozordi mon nepli krwar ki mon ti byen fer. Parske nou ti annan en lalwa isi Sesel ki ti'n lese par Lezangle. Pa nou ki ti fer sa lalwa, ni Msye Mancham, ni nou. Sa lalwa ti fer, kan en etranze i oule aste en propriyete Sesel, i bezwen demann lapermisyon, e set permisyon i vin dan le minister Plan, Devlopman, et cetera. E dan le minister, le personnel i prepar en dosye pour le Konsey de Minis. E se le Konsey de Minis ki deside finalman. Byensir, le minister i rekomande e le Konsey de Minis i deside si pou donn lapermisyon lapersonn sa. E dan lalwa kolonyal, ti'n mete, ler ou vann en propriyete a en etranze, regardan ke Sesel napa bokou later, i fodre ki sa letranze i dir ki devlopman i le fer lo sa later. E ler in ekrir son devlopman, e dan le deed of sale, ti ekrir ke i bezwen konmans sa devlopman avan 1 an ou 18 mwan ou 2 an. E sa sete kan nou ti pran Mittermeier, sete sa. Me pa mwan ki ti donn lapermisyon pran, ti'n pran depi avan mwan. Me anfen, ti'n donn lapermisyon, ti'n donn a Mittermeier avan, dan letan de Mancham. Dan letan de Mancham ki ti Prezidan Larepiblik. E a se moman la, Msye Mittermeier ti fer en aranzman avek Msye Grégoire Payet, en sosyete ansanm, pour zere lapropriyete. E Mittermeier ti anmenn pa ke en serten kantite gro materyel, konman bann trakter, bann enstriman agrikol pour fer, parske son devlopman sete pour en devlopman lagrikiltir, pour fer en gro devlopman lagrikiltir. E sa ti konmanse avek Grégoire, epi mon konnen ki Grégoire ti ganny konseye atraver Guy Morel, ki ozordi in kit nou, koman fer pour nou ariv dan sa sitiasyon ki Mittermeier ti degoute, i ti aret devlope. I ti aret le devlopman. E mwan, mon ti ganny demande par Msye René, pran sa propriyete parske i pa pe devlope. E efektivman, tou bann masin ti'n met de kote, ti'n ganny met de kote, e tou le devlopman laba ti'n stop, e mwan mon ti a fer lakizisyon sa propriyete. Byensir, pli tar, ler mon ti war mannyer sa propriyete ti pe ale, ti'n vin en propriyete ki ti apartenir a Msye René. Se li ki ti al laba, La Digue, zwir de set propriyete. Si mon ti konnen ti pou ariv koumsa, mon pa konnen si mon ti a met mon sinyatir lo la. Me e akoz de sa, mon ti bezwen defann mon lekor devan bann gouvernman Alman, ki ti repros mwan ki mon pran propriyete bann etranze. E mon ti defann mon lekor de la fason swivant. Mon ti dir ek bann Alman ki Linyon a La Digue i reprezant le tyer de La Digue. Apepre le tyer, petet en pti pe mwens ke le tyer de la grander La Digue. Mon ti dir ek zot, mon'n kalkile an proporsyon ki sa i ete pour la Repiblik Federal Almann, ki sete avan Linyon oksidantal e oryantal an Almanny. E mon ti dir ek zot, se ekivalan de la rezyon Saar. Vizavi, sete lekwasyon Saar versus la Repiblik Federal Almanny, Linyon versus La Digue. E mon ti demann ek bann Alman si zot ti a tolere vwar tou set rezyon de la Saar pa ganny devlope. Zot pa ti krwar mwan kanmenm. Zot pa ti krwar mwan, me mon ti servi sa largiman pour eseye tir mon lekor ladan. Bon. Alor, sa se sa ki mon konnen ke bann zafer ki'n pase ant Msye René, Grégoire Payet, tou sa, spekilasyon, son fiy in rakonte, in dir nou, in plito, e mon konnen ki Msye, mon tande de Msye Payet, i dwa en kantite larzan mentnan, alor ki i pa ti devret pe devwar larzan. I devret et en nonm ki'n fer en bon profi dan son biznes ki'n fer. Me mon tande i dwa en kantite parski in bezwen pey en kantite keksoz ki pa ti dan kontra, pa ti sesi, pa ti sela. Pe enport. Me sa, mon pa konnen, mon pa kapab koz lo la. Vwala. I a ankor, s'il n'y a pas de question la, i a ankor de pti keksoz ki mon ti met lo mon lalis. Se, a wi. Nou, zot in koze isi lo bann revolt solda. Le solda ki ti revolte an 1982. 82. 82. E mon rapel byen sa, mon ti dan gouvernman. E kan tou ti'n fini sa revolt, mon ti demann avek James Michel si se vre sa ki sa bann solda ti pe dir lo Radio Seychelles. Zot ti pe kriye ki bann mazor i fer zot mizer, i tret zot konman zannimo. Vwala. Mon ti demann ek James Michel, i ti dir mwan, wi, se vre. Se ke bann mazor, pour en pti keksoz, i kondann, mon pe dir ou konman James Michel ti dir mwan sa. I kondann, i dir mwan, mon kondann ou 100 roupi, pey deswit. Pran sa 100 roupi, met dan son pos. Vwala. Vwala ki James Michel ti dir mwan. E i pran sa 100 roupi, i met dan son prop pos. Bon, mon ti le zis dir zot sa, ki se pti bout ki mon konnen lo la. Epi Dokter Armoy ti isi osi. Dokter Armoy ti dir zot i pa tro tro rapel bann dimoun ki, mwan mon ti konnen dimoun ki ti dan sa bann miting ki ti fer pour deside si nou fer parti inik oubyen non. Sete Guy Lionnet. Guy Lionnet, malerezman, in mor mentnan. Guy Lionnet, se en vye zanmi pour mwan. E li i ti dir mwan apre, ki mannyer bann kestyon ti demande, ti pe anpes bann dimoun ki le koz lo miltiparti koze, e les plis lezot ki le koz lo parti inik. Donk, se pourkwa ki mon'n ekri dan mon liv ki de lao ti annan enstriksyon pour diriz le deba, pour donn lenpresyon ke lamazorite dimoun ki ti pe la, ti pe pour parti inik. Vwala, vwala se ki Guy Lionnet ti dir mwan. E i ti la, li. Mon war ki Msye Dokter Armand, on dirait pa rapel, i pa'n parl ditou de Ghiglione, otan ki mon konnen. Petet in oubliye, in dir i pa ti rapel serten keksoz li menm. Otreman, mon napa le komanter, ot soz la. Me mon le dir ke Ghiglione, ki ti en zonm fiab, e sa ki i ti dir mwan, se, mon krwar ke se laverite. E la dernyen soz ki mon ti le fer en remark, mon pa konnen si mon annan drwa fer sa remark, me kanmenm. Zot ti resevwar isi en madanm de lapolis. Mon krwar se en madanm Mondon. E mon ti war li, mon ti swiv li lo latelevizyon. E mon ti met latelevizyon, i ti finn konmans koze. I ti finn konmans koze, e pli i pe koze, pli i ti enpresyonn mwan. Parski i ti donn mwan en lenpresyon ke si sa, se sa, se en polisye fantastik. Se en woman, en fanm ki ti pe fer en travay fantastik laba Praslin, strik, disipline, vreman, mon ti dir, si tou nou bann polisye ti koumsa, nou ti pou al lwen. E efektivman, in la ziska o dernyen moman, me o dernyen moman, in dezapwent mwan. E sa pa gran soz pou fer avek zot petet, me kan i ti dir ki sa pa vo lapenn vote, konmsi tou bann parti parey, tou pou fer parey, konmsi dekouraze. E sa ti fatig mwan. Antann en dimoun koumsa, ki'n koz si byen, e donn en final, dan son final, e donn en konsey negatif. Alor ke nou bezwen dir dimoun al vote. Tou dimoun devret al vote, se en drwa e se en devwar al vote. Alor li, i pe donn lenpresyon, mon ti le dir ke konman sa se domaz. Se domaz, e kan dimoun i dir, tou i parey, tousala pou parey. E mwan, mon touzour, kan dimoun i dir mwan sa, mon annan touzour en repons pou dir, ler ou al vote, dan en sistenm demokratik, byensir, i annan sa ki nou apel an latin minus malum, le moindre mal. Dan sa bann kandida ki la, i annan enn ki, mon pa pe dir meyer, mon pe zis dir, la mon pe en pe pesimis mwan menm, mon pe zis dir, se le mwen mal. Si ou pa vote, ou donn lasans sennla ki pli mal pas devan. Fodre ou vote e ou al vot pour selwi ki mwen move, pour ou ganny keksoz de meyer pli tar, ki pou benefisye ou menm. Donk, se sa ki fer mwan dezapwente ek sa madanm. Mon ti le dir zot ke sa ki i ti vreman fatig mwan sa madanm, antann li dir de betiz koumsa. Vwala. Madam Chairman, just to finish, lalet ki mon ti resevwar, ki ti date le, debi Zen, mon krwar. E ki mon pa ti vini, i annan 10 zour de sa, parski mon fek ganny sa let avan yer. Avan yer ki mon'n gannyen. E mon konpran ki zot in ganny plen problenm avek COVID-19, e se petet sa ki sa. Epi, ti annan en lerer osi dan sa let, ki dir ke zot pe apel mwan, mon koz lo Cyril Laouti. Pa ditou sa. Sete pour koz lo Robert Grandcourt e sa ki nou'n koze ozordi. Konpran? Alor, la dernyen fwa ler mon ti vin isi, mon ti panse mon pe vin koz lo Robert Grandcourt e sa, me zot ti fer mwan koz lo lasitiasyon, konman lasitiasyon ti ete a se moman la. Epi Madanm Chair ti dir, oule, ti a kontan revwar mwan pour mwan koz lo les relations entre les Seychelles et la France, l'attitude de la France, ki Mon krwar mon tre kalifye, tre kalifye pour koze. E mon panse i ava, si zot oule sa, mon vini. Mwan, byensir, mon vini, mon pa. Etan done ki sa ki mon'n dir zot lo Cabane des Anges e lafer de Grégoire, La Digue, mon fin dir zot tou sa ki mon konnen. Alor mon demann mwan si se neseser, sa let ki mon fek gannyen se maten, ki demann mwan pour vin koz lo la. Petet zot a dir mwan pa neseser maintenant. Parski mon pa, si zot apel mwan, mon pou redir la menm soz. Alor, pour save zot letan, mon mazinen ki se pa neseser demann sa. Mon prefere en lot fwa vini, ou kan zot oule, pour mwan, si zot oule, mon pa konnen ki ler i ete la, mon pa konnen, zot oule mon koz lo la relasyon avek Lafrans, konman zot oule. Mon disponib. I mean, we are already behind 'cause we started late. I forgot to apologise in the beginning for making you wait this morning. So maybe the date for that one, you could come back and talk about the relationship with France, yeah, now that you've already talked about the Cabane des Anges. So we will change the letter. So what date was that one for? That It's been delivered to me here, eh? Right. It's already gone somewhere. I will probably receive. Yeah. This is a copy that I have. Dutchman. Yeah, we can find out, but we will. Oh, yes. Yeah. It's an appointment given for 11 a.m. on 16th of November. So even to talk about José St-Onge and, yeah. Yeah. Well, maybe we could get you to talk about the relationship with France at 11 a.m. on 16th of November instead, if that would be agreeable for you. Yes. Yes? Yeah, thank you. Très bien. Thank you so much for coming back again. We really appreciate it. Thank you for the evidence you've given us in relation to a number of cases today, so that's very helpful. We have no further questions unless you have anything you'd like to add. No, you're done. Okay, we will see you on the 16th of November. We will now adjourn just for the cleaning. Thank you. All rise. We'll be back in 10 minutes. Thank you. Can you please call the hearing number for the record? This is Commission hearing number 77 of Wednesday, 24th June 2020, in case VW1, case 002, Lewis Betsy, case 081, Mats Dutchman, case 239, Trevor May, case 269, John Both, and case 149, Roderick Larry and Marie Zilantin. Thank you. Can you please call the next witness? Mr. Guy Roucou. Mwan, Guy Roucou. Mwan, Guy Roucou. Fer serman. Fer serman. A levidans. A levidans. Mon pe al donnen. Ki mon pe al donnen. Laverite. Laverite. Tou laverite. Tou laverite. E rienki laverite. E rienki laverite. Ki Bondye i ed mwan. Ki Bondye i ed mwan. Thank you, Mr. Roucou, for appearing before the Commission today. If I understand, you requested to appear today to address an allegation that was made against you by Mr. John Booth, which was communicated to you via a letter from the Commission on the 15th of January. And Mr. Booth had alleged that as a police officer, you mistreated him and that you slapped him, I think, slapped him twice outside the Barrel discotheque and then pulled out your gun and aimed it at him. And then also you wanted to respond to allegations made by Trevor, is it Mine or May? May. That in your capacity as superintendent in the police department and in charge of the police internal affairs, you investigated an allegation against him that he was drinking in his police uniform. Yes, so I hope I have it correct, and the floor is yours, so thank you. May I introduce myself and read my profile, please? In fact, I joined the police force on the 5th of July 1971. And after attending 3 months basic recruit course at the police training school, I was posted at the Central Police Station in general duties. During my career in the regular police, I had the chance of transferring to different stations on Mahé, such as Anse Boileau, Baie Lazare, and also had the privilege to work as acting sergeant at Baie Lazare Police Station. In 1976, I was transferred to the Special Force, which is now known as Public Security Support Wing, PSSW. I sat for the NCO examination and passed, and I was promoted to the rank of sergeant. Apart from my responsibility as commanding officer of the PSSW, I have also taken charge of the ex-National Guard unit, operation unit, and also prison security control. My successes has come with promotion and successfully climbed the ladder in the respective rank of sub-inspector in 1988, inspector in 1991, assistant superintendent in 1993, superintendent in 1976, and chief superintendent in 2007. Just at the end of last month, I was appointed as consultant to the Commissioner of Police. During my lengthy career, I have also benefited from several training courses, both local and overseas. The courses are 3-month refresher course at the Police Training School at Praslin, paramilitary course, both local and overseas, training in small arm, and I was an instructor also after that, drill instructor alongside military personnel. Training in anti-riot and civil disturbances, 6-month training in Uttar Pradesh, India, with the Black Cat Commando in anti-terrorist, small arm and technical operation and field training. 1-year training in Gwalior for dog handlers as explosive detection in the Border Security Force Academy, India. police operation training in Cairo, Egypt, training with French Gendarmerie in various fields in Réunion, training with the Israeli military industries, which I have a certificate there from the Israeli. Nice. I have also opportunity to train alongside SPDF personnel locally. That's all for my profile. Aprezan, mon ti a oule, si i annan de size, mon ti a prefere pran size Msye Trevor May, ki ti vin isi, ki ti vin denigre mwan, e dir ki mwan, mon ti lir en dokiman latet anba. Sa dokiman mon ti donn zot en kopi, mon krwar ti annan lo rikord, e mon ti a kontan pour konsomasyon piblik, si sa dokiman i ganny lir. Selman i annan non dimoun lo la, non polisye ki mon pa oule mansyonn zot non direkteman. Mon pa konnen si zot ki pou lir oubyen mwan. Yeah, you should read it. Yeah. I mean, what is this document? Is this the report of the investigation that you did, or? Mon pa ti fer investigation, mwan. Mwan, mon ti ansarz Internal Affairs Santral, en departman ki ziz bann gard pour aksyon disipliner. E Msye May ti annan bann investigators, mwan, mon ti chairman lo board. Lo board, ordinerman, i sit trwa senior officers. E lo board osi, bann defaulters i kapab demann permisyon avek Commissioner of Police pour anmenn zot prop avoka. E dan bann zizman, plizyer ka, bann avoka tre nonmen ki'n vin lo board, mon pa pou nonm non sa bann gard, e posibleman sa bann avoka, si mon kapab nonm zot non, ki'n deza vin lo board, i annan Msye Clifford Andre, Msye Chang Sam, Madanm Amesbury, Msye Joel Camille, Msye Cesar, e lezot ankor ki ou mazinen. I annan de ka nou perdi nou case, i annan de ka nou gannyen. I annan de ka i vin trwa avoka ansanm. Mon pa konpran ki mannyer Msye May pou dir ki mwan mon iletre, ki mon pa konn nanryen, ki si mon ti ganny promosyon an 1976, dan letan kolonyal, mon ti fer mon legzanmen konstab pour serzan. Legzanmen ti fer dan laklas Seychelles College, Mont Fleuri. Ti annan 41 partisipan ki ti pran par dan legzanmen. Mon ti pas e mon ti sorti premye ladan. Legzanmen ti korize par Angle. Sa letan ti kolonyal, Angle ti enstrikter. Mon rapel byen, Msye Dunkerley ti koriz legzanmen. Mon pa ganny konpran ki mannyer mon pli kouyon ki li. E Msye May, letan mon'n serzan, mwan mon krwar i ti ankor dan NAPI. Mon konn li, e mon konn son manmi byen. Mon ti konn li tre byen menm. Anfen, les tousala. Li in anvi denigre mwan, mwan mon vin defann mwan. Akoz dimoun ler i get mwan konmsi mwan mon sitan. La in lir papye tet anba, li en kouyon, sepa ki si sa. Bann ki konnen, i konnen, bann ki pa konnen, i krwar otherwise. I mean, it's unfortunate. He shouldn't have come here to insult you. He should have just come here to present his complaint. Wi, konplent in dir pour dir mwan mon'n lir en papye latet anba. Savedir mwan sitan soz, me i pa fer en bon zimaz lo mwan konmsi. Si mon pe dir, I mean, I think you've already re-established your image. You're a very highly qualified, long-serving police officer. I think you've made that clear with your presentation. I don't know why. I mean, to be honest, I didn't really recall him saying that. It was not important, you know, to us, to what we were listening to. It was something that should not have been said before this commission about you. I mean, the only thing relevant for him is to present his complaint and not insult people. So I'm sorry that you were insulted and that it was very unnecessary. All right. Sa dokiman ki mon'n dir zot, mon pa konnen si zot pou lir, avan son case ti pe investigate, en rapor i ganny fer, sirman i vin kot mwan lo Board pour nou verifye. Sanmenm ou war ki napa sinyatir lo la, e dan moman sa lenspekter ki ti so, akoz mon ti pran en kopi. E tou mon bann kopi mon anmase, akoz mon kontan anmas tou mon bann dokiman. Menm si mon'n kit gard, mon annan plizyer dokiman personnel mon'n anmase. E lo la mon ti ekrir Msye May pour mwan dir li, pour dir son case ki investigate. An tou ka, ti dan son lavantaz sa. Nou pa ti pou proceed avek prosekisyon, vi ki sa case i weak. E ler mon ti pe lir ek li koumsa, sa papye an Angle, li i pa ti ganny konpran. Mon ti bezwen translate an Kreol. Li ki ti kouyon, pa mwan. Kekfwa in tande dan Komisyon avan, ler mon ti pe dir mon ti kopi lo Madanm Purvis lekol, mwan mon ankor kouyon menm, konmsi mon'n kouyon tou letan. Me si mon ti kopi lo sa madanm, mon ti a kopi son non tou, akoz mon'n war kot dimoun i kopi, kopi non sa dimoun. Pardon? Mon dir, be sa ti en joke. Wi. Ti pe fer, wi. Letan non, ou kopi, ou kopi. Selman fodre ou konnen ki ou pe kopi. Anfen, les tou sa la. Prezan sa dokiman ki mon pe dir la, si zot pou lir oubyen mon pou lir li. Pardon? I an Angle selman. Case relating to photograph of Mr Trevor Hermé circulated on Facebook. On the 12th of June 2017, at Internal Affairs, Internal Affairs started investigation related to photograph of PC May, care of Anse aux Pins Police Station, which was being circulated on social media. Fact of the case. Mr Trevor Hermé stated that the picture could be related to an activity during one of the election campaign organized by Mr, mon pa pou nonm son non. I lo papye trwa. At his office at Revolution Avenue. He stated that it was after the deceased, some of his colleagues, namely Sergeant so-and-so, PC so-and-so, WPC so-and-so, and himself got invited to the party. He claimed that it was PC so-and-so who conveyed him to Perseverance to change into his white shirt and blue trousers. He further stated that when he arrived at the party, there were alcohol, but he drank only Coca-Cola since it was the first time he got invited to such a party. He stated that he pretended to be having a good time at the party and getting up to dance because someone commented that he was not drinking and only observing them. Whereas PC so-and-so stated that he cannot recall the exact day that the picture is related to, but he recalled that he was working as a driver of Mr so-and-so during that period of time. He denied of conveying police officers to and from the party. Corporal so-and-so stated in his statement that he does not recall that day which the activity took place. He confirmed that it was after the day shift. They were invited to Mr office, and he recalled of encountering PC Trevor Hermé at the party, and he was wearing a white shirt and blue trouser. He said that there were alcohol available at the party, but he cannot state that the glass of PC May contained alcohol. The investigation concluded on two aspects. One, the photograph. Two, the three persons in the photograph are police officers who were working in the same shift as at Central Police Station. PC Trevor Hermé was wearing a white T-shirt which has two pockets on each side. He left the side pocket hold a pen which resemble a white shirt and a police uniform. The black belt of PC May was wearing with the blue trousers is similar to the belt supplied among the issuing kit at the police store, which cannot be worn with ordinary trouser of small loops. The investigation cannot confirm if the dark liquid in the glass held by PC May was alcohol. Statement of the fact. All potential witnesses which were interviewed cannot provide credible statement which can support the suspicion as the attire of PC May was indeed the police uniform, which he had removed and an epaulet and lanyard. PC May had produced three out of seven white shirt, two out of the three black belt and three out of the eight trousers which he received at the store during his period of service. All have resemblance of the attire he was wearing in the photograph. PC May failed to produce the clothing that he claimed he was wearing, which can be mistaken for the police uniform. Sir, the investigation do not hold a strong case to prosecute. Forwarded for your final decision. Ler en case koumsa i annan, ordinerman, si nou pou met devan Board, i krwar i annan dout, parey in dir ladan, toultan dapre lalwa, benefit of doubt, i pa al pour prosekisyon, i al pour lakize. So he presented this investigation as an act of victimisation, but you've shown us the report and you're presenting that as a fair and balanced investigation, not victimisation, and it didn't even go forward. Is that correct, or it did go forward? Wi, konmsi i pe dir mwan mon'n viktimiz li. Me mon ti kriy li pour dir napa en case. Komisyoner ti dir mwan kriy li, apre pour li ganny reinstated. E sa ki mon ti fer. Mon pa war okenn rezon ki mannyer sa i... Napa keksoz mon ti kapab dir, selman les li. Okay, thank you. And Mr Booth, did you want to address the notification with respect to Mr Booth or? John Booth, lo son alegasyon ki mon tap li, i dir sa ti an 1983, mon ti 16 an. Kot Barrel. Mon John Booth, mon tann John Booth, John Booth akoz sa non, bann non koumsa, ler ou tann souvan. Me selman mwan, mon pa rapel tap okenn John Booth kot Barrel, mwan. I annan plizyer lensidan in arive kot Barrel tape. Selman mon pa rapel tap li. Li, in montre konmsi en kalot ki'n gannyen, 30 an, i sourd. Be mwan, sa letan, mon pa ti ni fer bodybuilding. Ti nenport la, mon pa ni konnen kot mon. Mwan, mon ti 16 an, sa groser. Be groser la menm, ou tap John Booth pour afekte son zorey. Kekfwa li, in tann plizyer lensidan ki'n arive kot Barrel laba. Kekfwa in tande, kekfwa i annan ki mon'n enkli ladan. Prezan li i oule en pti larzan, i vin la konmsi i met sa lo mwan. Mon pa rapel tap li, mwan. E 93 osi ki pe dir, 83, mon ti pe training dan Lenn. Dan son alegasyon, i pa'n mansyonn dat li. I pa'n dir ki dat, ki zour, ki ler. Mon pa ti training en an, selman en letan mon pa ti la. Me si i ti'n dir pour dir ki dat, ki zour, ki ler, kekfwa sa ti a ganny pran an konsiderasyon. I mean, in the 1980s, I mean, even today, you know, police rough people up. You know, in the 1980s, was there a culture of the police threatening people that they thought were problems, or being violent or physically violent, or threatening people that they thought were problematic people? Konmsi PMU. PMU. I mean, we've plizyer lensidan. PMU, sa letan, plis problenm ti arive avek solda, milisya, bann zenn solda, ti annan konfli ant gard avek zot. Ti annan lager ti arive kot Barrel, isi laba. Mon pa dir ou pa'n ganny bate. Akoz apre miltiparti, premye bann dimoun ki ti ganny bate, se SPPF. Mwan ki ti bezwen pran aksyon kont zot. ti annan en lensidan Anse Aux Pins, kot UO, oubyen United Opposition, oubyen Parti Seselwa, mon pa konnen letan ki ti apele, ti'n fer zot meeting lo laplenn Anse Aux Pins. Ti ganny permisyon fer meeting, apre ti parti. E bann SPPF sorti anler Capuchin ti vin disrupt zot meeting, lager avek zot, ti tay kot kordgard Anse Aux Pins. E nou ti ganny demande pour monte. E sa zofisye ki ti ansarz, i pa ti oule pran aksyon kont SPPF. I ti en pe reluctant. E mwan, mon ti tir tear gas lo zot. E sa pa ti fer plezir serten dimoun. Kekfwa sanmenm sa mon'n ganny deny promosyon. Mwan osi mon'n ganny viktimize, mwan. Selman pour mwan, i pa'n vin en dezavantaz, in vin en lavantaz. Akoz parfwa ler ou krwar ou pe fer ditor en dimoun, la kekfwa ou fer li dibyen. An fini kont, SPPF in ganny bate, in taye, e ler ou anvoy tear gas, ou bezwen anvoy kont divan, be konman in arive divan, retourn dan kordgard, nou osi gard nou'n ganny afekte, zot i annan ki'n ganny blese. Msye René i dir koumsa pa bezwen al investigate sa case, sa, en keksoz koumsa, se pa fodre al war zot, se zot, apre case in fini koumsa menm. Mwan, mon'n reste koumsa menm, pa ganny promosyon ziska apre. Selman apre mon'n gannyen. Parey mon'n dir la, mon'n konmans gannyen deryer lot. E li menm li ti siport mwan pour donn mwan promosyon. Akoz i annan pa ti oule donn mwan. E sa i pa'n afekte mwan. Pour mwan, i en dibyen akoz ler mon mazin sa, i fer mwan mazin Lansar Sen Zozef. Kekfwa bishop ou pa'n konnen sa enn, akoz napa dan Labib. I annan dan en Black Bible. Mon kapab dir ou sa pti bout la. Sen Zozef, i pa, i konnen ti en sarpantye. Selman i pa tro tro kalifye li. Son louvraz ti en pe pa tro tro la, kot ti reste. Prezan ler Zezi ti vini konman en mandev travay ek li, Zezi konn mezire, fer tou bann zafer. Prezan louvraz i konmans vann byen. Prezan Lansar ti napa semen li. I ti drwat koumsa. Prezan demon ler i war sa li, pour fer zot malis, i pran en ledan, i vir enn isi, i pran enn, i vir laba, i pran enn, i vir isi, i pran enn, i vin laba. Prezan Sen Zozef i asize, ler i vini pour eksplike zot zouti, i dir, napa problenm. I dir, sa i pa en problenm, sa i en lavantaz. In met semen dan Lansar li. Ou sye. Prezan ler i fermen, ou bezwen remet ankor. Demon ki ti mete an krwayan ki li i pe fer malis. Be ler dimoun annan i fer ou malis, la i donn ou serten lavantaz. Konpran? So in terms of the allegation made against you by John Booth, you have no recollection? No, no recollection. Do you have a recollection of slapping anyone and pulling a gun out on anyone? Mwan? Selman mon pa ti vin pour sa, mon ti vin pour John Booth. Selman si ou le dir, i annan plizyer konfli ki'n arive. Nou osi nou'n die, i annan gard in die, ganny touye, ganny mor. No, I'm just wondering whether you could, you know, then whether, you know, this was, yeah, so that whether, you know, maybe you've forgotten, but, you know, Wi, i annan in ganny bate, in ganny domaz tou devan lakour, wi. I annan settlement out of court ki in ganny pourswiv mwan avek lapolis, gouvernman. I annan trwa dimoun ki'n ganny domaz. Mon pa deny sa, mwan. Mon pa dir ou PMU pa bat dimoun. Ler ou pou bat en dimoun, pa demande ou ki ou ete, ou ki parti politik ou siporte. Napa sa. Konpran? Ti annan serten louvraz ki nou ti bezwen fer. Sa letan ti koumsa. Thank you very much, Mr Roucou, for coming today and providing your response to the allegation made by John Booth and for addressing, providing us with the report in relation to the victimisation allegation made. Akoz pa fini, i annan pou vin ankor. Pou vin ankor la. Dear. Yeah, well, we might see you again then, right? Which will be a pleasure. Ou konnen? Msye Giwala, i annan ankor konmsi? I annan pou vini, wi, wi. I annan in dir mwan, wi, zot pou vini. Ah, ok, zot dir ou zot pou vini. Dir mwan zot pou vini. Ah, ok. Mersi. I annan ki'n ganny bate, i annan ki byen ek mwan. Ziska ozordi nou zanmi. Selman konman i annan i dir mwan, wi, zot pou vini. Zot vini. Mersi. Okay. Thank you very much. Thank you. We will adjourn now and we'll return at 1 o'clock. Thank you. All right.